Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa amma ba'd. Zakat series ki ngasi mari suba sarukni masida aikoina maru oiba Masa'il khara adumak naina kani pongning changna tamin nasi. Ahan bada zakat piba matamda kari hairaga pigani. Zakat lauba yaraba mi amada aikoina zakat piba matamda masi zakat ki senphamni haibagi darkar laite khodolni natraga mase nangonda aina puhanbani hairaga pirabasu yai aduga hayeng mahakna singlakpa matamda yare nangido aina kokpirabani haikiba asumna piba yai zakat piba matamda piriba mi aduda senpham mase aina piribase zakat ni haibagi tangai fadaba laite thamoida khakni tawgadabani haibadi aina piribasi zakat ni Allah ki damakta piribani haiba adu khanggadabani aikoina piba matamda masai gi maikaidagi nanggi angang singgi damakta firol chana thaknaba sinbi langbiu haina piraga thamoidana zakat ke niyat tawba adumak yai masi kodol ni hairaga pirabasu yai zakat piraba matungda aikoina madubo hanna ningsingba madugi maramdagi zakat piriba piruriba mi aduda aikoina awaba thabak suhanba natraga chai thangduna tawba masi tawroidabani masina aikoigi zakat pikhiba adugi mahai mana sawab phanghande Allah na pibi gadaba khudol sadol kaya adudagi mahak laibak thiraga dumak leihogani mathangi point da aikoina khanggadoriba se zakat pinabagi damakta mahaki mapuroibagi ayaba lawba hariba topic asini nupi oibisingna mahaki kabzada laiba haibadi mahaki atatai yoiba posaksing adugi damakta zakat pibada mahaki mapuroibagi ayaba lawbagi tangai fadaba laite nupi aduna mahak na pamjaba mafamda haibadi lairaba singda mahaki zakat pithok pham thokpa ado pithok payai sana lupa na saba lik kon khudop na chingba mase mahaki mapuroibana saraba matungda mahaki nupi da sinnarem pungphana haibadi natraga khodol pire natraga mahaki maharoi na pire haibadi mapung phaba mapu ohen khre mahaki nupida adugi matungda haiba sana natraga lupa adugi zakat pinabagi damakta mahaki mapuroibagi ayaba lawbagi tangai fadaba laite darkar laite mahaki nupina pigadabani haiba sana likon adugi zakat pithok trabadi nupi aduna gunah pugani nupa aduna puroi asmaina tawduna awun pot ki damakta haibadi mama mapa oibasingna macha nupida lohongma matamda pirakpa sana lupa amadi pot chai pumnamak asigi mapu se nupi aduni maram asina awun pot ki sana lupa paisa natraga pot chai na chingba masigi zakat pithok matamda nupi na pigani nupa na piroi karigomba masigi zakat nupi aduna pithok trabadi mahaki mathakta guna oigani nupa da guna oiroi masi pithok na bagi damakta mahaki mapuroi bagi ayaba lawbagi darkar su laite aduga mapuroiba amana mahaki nupida sana lupa na saba lay khuji na chingba piba matamda som sihanba pibiba aduga mapung phaba mapudi oihandaba natraga laikai adugi khongang adugi chatnabi oina lairaba asumna haibadi asumna mahaki mapuroiba singna nupida piba sana lupa likon na se mapudi mapuroibani adusum mahaku sihannaba mahaki laiteng oina bakhak pibani mapasengba mapudi mapuroiba adugini haiba chatnabi lairabadi hairiba sana lupa likon adugi zakat nupa aduna pigani mahaki nupi na piroi karigumba nupa aduna zakat pithok trabadi zakat pidabagi pap mahakna pugani mathangda kanagumba amana zakat pithok khrabara pithok tribra haibagi chingnaba chamnaba lairabadi henna fanabagi damakta amukka halaga zakat pithokadabani asumna mioi basingna so hangnai zakat pibada zakat ki tariba kaknaba adudagi henna piba yabra natraga yadabra haina so hangnai zakat ki senpham adudagi henna pirabasu yai masi henna phaba sawab ki thabakni zakat su mapung phana ada oikhragani aduga ahen basing adugi ahen ba sawab su adumak phanglagani mathangda zakat ki senpham aduna kanagumba amagi landon singdok piba yabra yadabra haibaduni hiram masida kanagumba lairaba misak amada kanagumba amagi sen tole adorabadi zakat pigadoriba mi asina lairaba aduda senpham masi piraga nangi
nangonda toliba sena se singdoklo hojik aigi mangda pithoklo haina pithok hanba yai adu oirabadi mahakna zakat pibagi sawab su phanglagani aduga landon singdok hanbibagi sawab su phanglagani zakat su oikragani aduga ani subada mahakna lairaba aduda pidana sen toliba nupa adu khaktada mahakki maikaidagi ni aina singlabani haina pithoklabadi mahakna landon ado singbibagi damakta sawabti phangani aduga zakati oiroi zakat haibase yamna maru oiba islam gi ahkam amani hijri gi ani suba chahida faraz oirakpa allahna faraz oina thabirakpani wa atu zaka haibiraga asumna hadis ama aninatana hadis kaya marumdagi nungsiba aka sallallahu alaihi wasallam na islam gi yumpham mangani madusingi manungdagi zakat haibasisu amani haina tak